Arta ke zoom hek nim sopi etum pen in sopin so join pen kacharvu tu labang so video ke viral ke tu on sami ki delete ed ji aphan karbi anglong women justice forum atum pen kachunung ripon Nizang karbi anglong so cheng consensus ye polopon khangkhathawi along thongnok be aphan kuwi banda ki pipon In the increase sikep malong su welfare society mahang thek arni ke talon pon Karbi Anglong Labor Union sinizang lapen sinihang Karbi Anglong tum chelang pet pen perang kia mai kang ni. Kedam teng arni arta ki jum hek nim supia tum bent aning ka chehang apin so ajoy ni pen kacharbu dut dabang so video bang Karbi Anglong angkang pia long semi viral pon dem do. La so lama puthak pen thang ni pai crazy arni Karbi Anglong Women Justice Forum asai hemalong. La so kacharbu dut nim supia hem sor tum pan hang lapsi singki stan pon selabang so lam puthot chepang sampon tu. Inudapin suwa join pen alang litum sami ke charvu dut alang litum arta ki jum hek pen kemathak achakong kavedet ajoksi alang litum lapuson charvu dut lo alang litum mithang sami chok che deadlo pusa alang litum chikubir pon selapen Karbi Anglong arat on sami none phoi bang alang litum phat nang dia dia noi pusa alang litum pen puthot chuni ripon thu la inut so pin suwa join pen arta ki jum hek nim so pi tum ka charvu dut ahema sortu an atum phan sami hang lapsi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen chingki sthan mon silabang so alang puthot pang samon thulo la silabang suke viral a video du on sami rada tum pen sami alang litum phan diara labang suke viral a video bang kidid lap ji aphan si Karbi Anglong Women Justice Forum amai sangpi bilat bp ben chuning ripon thu la pen monon phi social media long ke post pa bang ke society aphan jong si isike heng no dak a video bang plodang te news long sami ki pipon pedet pon ji aphan sami Karbi Anglong Women Justice Forum amai sangpi bilat bp ben puthot chuning ripon thu press meet ke pha mate nitum dak office ni litum office long nang litum han ke pha pon alam the phutha gala phelo Karbi Anglong arat tanon kadu ka vitame theklong pen ke theklong pen ta chelang no dak ta so phutha nitum theklong si pinia bangke nitum lada Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asai hemalong kadu ka ve appearance atum han tame hang lo la pen so mar bante hang si pini nitum la bangso ang alam phutha chengwai chipa jut lo la pen hil hen tame nitum bidi sere chipa choi lo la si la so press meet yang nitum han pini ke phalam the bangke ke damtang social media long osomar student ma life alang tum meme hinunu feel long ke hang pen ka chet hang halat so video bang ka viral dolo uniform address pen stame ka chet hang la pen phone ka charbu la pen meme hinunu alam la tum pin so ka chithi alam phutha pot ituma society long heno dak la pen lang no dak ko nitum thek long si pinia bangke ni litum malang litum han hang et sidang litum chingki chengwai pon lo la sila bang so aphutha along bang ni litum Karbi Anglong ra phan ki puja bangke la pohelo mane la son heno dak a video bangke itum pache thang thedet si itum un an ke meye phan si itum bidi sore ka che than mate ka chingki ka che pachoy hala bang se ke nang sot la pe la ha video lang no ka viral vera tuma bang stame ing to nang ji athema ituma society phan ke miang the ka li la bangke heno dak ko sinili pudam ji hala dak ituma video ke thek long man tali tuma bang ma thanang ji je student aphan hala dak uniform pen si hala tum pin so men pen alang tum ka che theng ka che chok abang ke tum lang no tang te la sona video tum jong si thek long lo purate tum kapa viral mate kapa che thang abang ke misen ang thek ma kalima hala manang li tum aprangsi ma thadam pen si pa che thang nang je pot lo la si adhek a news atuma bang ke la social media along a video nc la tum news an stamela tum ka bonai do hala so bang heno athe social media long pen ke long pen news ka bonai I lata adhe ka bostu bang me khaya phan ke mesen ang theka video pote la bang e chok tame non ituma society la pen khaya phan ka heno daga video polote itum ka pache thang thedat si ka chipu ka che pere ka che pheleng abang si ituma ke wanang ji pusini tum bang ma thada la si non heads tame la appearance tum han ansame hang lo la pen la asomar phan same ni tum hang lo statement eng lo lang tum han same bujai lo pare lo la song bong ben alang itum pini pen claim klelo po selang tum nili tum long pen sikar lo la pen kaheno ke chokche la pen hai claim lo pote frank ko pima ke phoye hala so lamang pan menil tum hin ban tai bujai pon lo
si non litum puji bangke la so video bangke unan pen ang litum la so video bangke ke delete pen mate ka chipa prai pen itum hang phang phan ke mesian ye phan society phan ke mesian ye phan khei long ri ke mesian ye phan hala so bang si bor inang ji kali kalang ka pa viral chat lo da bangke la bang chok che jong si hino dak pen ang thek do pote itum press atum do lang tum han hang pen si itum pache thang me stame non bangai pache thang thepin mate media tum han hang hepin pen kunane video long dun lok pen news ka padam hala bang abangke ing ton tha ni tum hin pen ang litum phan chuning ri lo la si nona bangke la so video kapa viral di bangke ni litum Karbiang Long Women Justice Forum hoya hin pen tami ka do phana chuning ri lo nang litum la so video bang un pen delete non nang litum ka delete la pen ka prai lo pur te nang litum khe phan ham phang phan ke mia abang phu bang philo posini tum ban balang nang litum pen la so channel pen litum matha pon pol pen lakha bon posi ni litum nang litum hoi pen chuning ri don lo pin lang 20 ta le leng se lang jingjin so me men bang khai kali itum kar bi hejan somar penak la pen sor lo phan la si sor lo phan yong se man piji po te nang litum la bang so video same un an pen ka pa prai phan si ni litum chen pen chuni ri don lo selang tum ka buji thek the la pen non lom ke itum education quality ta ka ve da join ne por lo la bang ke la so posi ka por hi ka ve ka ma tha thek the join ni si alang tum na so ang deng ban ke ma tha pon der lo hala lo Arta kizum hek ajoksi ke matha bang kali kelang pharpon thek oidalang nilisupi atum lapu sont kacharvu dut lapent muron phi bangki lapu son asai pachuklem long lelo none phong bangki Karbing Long arad on sami nang diap bektha lapent nilisupi atum kacharbu a video ke viral labang nang dilep pi bektha pusi kacharvu dut nim supi asar bura asar pi atum pent Karbing Long arad aphan kachuning ripon ngong ni chula media theng nu nei ji la pu han lo ye nili supi bang kupine anengi pung pene kupine arta ka ve jok cuma tha chok che del lo tai la si ili tum non ching hon sera arta ve del lang tema la si Karbiang Long do arat do an tum han saba media tum an han saba la video pa viral do kok lo setame video pa viral manang than pipera pini la dak nil tum dak bang ni tum bang nang sai pi nang lana nang sai pi dia phi bang ke nang li tum phan nili nang chunang ri bang la pulo hola ke heno a video bang ke nang litum nang dilet pipet mate nang than pipet ason te nili lenga rong yi nili men kera aphan sita nili tum ta chibujai thek the pena joksi la ka heno jir pi jir po do pena joksi la bang so phun viral rai la son si ke no klang dak lo la si la so video abang Karbiang Long ara do ane phanta ka dilet dia phan si nili chuning ri lo nili lam ke lan sing thang ni phai krisi ani nizang Karbiang Long so cheng MSC constituency ki parpon khan khadve along thongdok bi aphan kuwe banda ki pipon labang so kuwe banda ki pipon along rong arak apin pu atum pensi pipon lo lapen APSLC mai pu jai ka tharpen chenglok alang ni tum ri sang ho sami labang so along chetong dun apo ho pensi man pipon tong bisenot lodi thongnok bi along kuwi banda pipon dead pen da phi mai ini ponsi thongnok bi alama phuthak samit tham chimum pon kadu ka biara ta tuan aja tonang ko ka bangka lai lo ratili tum ha anam pencing ki boy ahut anam penalam sap enang lo so hora bangke dadak khatsi la pen karbi atum ti dora pet thara pet korti injir son tha so do bo Sitame da to tawar ke pana hut pena sab tu pile ne ke lak ke stang ke ton tele ne pina sab tu ka chibong nang do kong lo so ka chibong nom ke la to tawar ke pan ahur ar minit ka sab si chomang tu kirang turun pakarang pen pui sab masi hak Karbiang Long de lo thong long de rong lo to tholong kare quran mang ke thong ba ta ke chao ne lo ma adu pak thi jok lo amala su thi jok pan ma cha sap ka je bong pen ron nang ton me so nang do ko lo so ron me ako ka chipang tam thu itum kaya teng korte muti aton cikam nei dora pet thara peranak tu chapang sam arni do pinike kasi su chapang sam along ka chitong alam ton ka chitong bang ke dak bang trok gitu lo rat ke do lo ta da amen ka piklang bang ke bang trok atau panap si so alam ton ka chitok ka paklang lo alam ton chitok na so ke alam ton ka bilo ta la pu ka pera alam si cho lo alam ton ka chitok lo dam lo te dak ka chitok along la bang trok amen ke la son lo la ti la on tam sir la kel pu karbi pen lo la on tam sir la pen ke te yok pu
lake la on tam tir acor lo tiyok buke la pana supo bang ke lake thong teron lai lo nuki thi du na bang lo sida so thong teron apiso amen bang ke lake karik ropi pulo lake dem karapi ona thu kan lo tu alam ka je tong do na lam rai ga ke deng do na bang ke karapi pe la bang phri lo apa ni ke pucu mana tu penang je tong tu bang ke bang ni amen na sing bichot da ga bang ke men bor loy lo te men bor loy lo la ka nang ari chop na ko po pen ke apisto bang ke la bang ke katep nong jerong lai lo lang tu bahan ni amen si da lam rai long ke amen tok kono ke piniar ni antala tu piniar ni tu karbi pen cumang tu aron thama kapawe det dia pan berthi kapang sami pan kaya teng kaya mang tung korte muti tom kikam arni pini pen ke ningkarong ningkajar ni putih pini abang karni pathik lo lagi sor ni bangka pini dat kali anikan ther per samele tumiang ke dak berthia dan ceklo ketur dang anar ni ketur dang an karbi doan karbak doan munit munor doan tap berthia kapang sam ron mai kap iprang kapawe det dia pan kapang sam ya pan si pini abang ke lam don ka cetok pen itu pini koi bai dong lo persona tak se ke bai dang anikan theran te tum klem pon pon la so program ke klem bang kali tum pin po tum dat ba habib tum dat lagi klem nanji kali tu berthia dang nilitum dak pini nang kidun nang acerab dun athike khang khat wialong hako hot thong nok be arni si imborlai lo cumang atu mana tu penke kasian atu penke la pen pui litum thong nok be alang litum dak che tong si khasi la pen karbi arata dak che tong dun si lam don kasi tok abisar hal so ke che tok te tema seta lam don kachi bilo ye piniar ni pen ke cumang la pen karbi atum ke khasi la pen karbi atum ke korte muti sai selo jari jamai usi ke cipu la pen piniar ni pen ke itum kache bohong ka chok ka je theng ron mai ke asap ta dunang nelo la pen aku isi important lam thedung alam aku do tulang non piniar ni ilitum handa ke nang ko abang ke halawang so ahut ilitum ka chicha khasi la pen karbi atum ka chicha ye komat ni jong si ron kapit do akam claim kache bohong ka chok karbi la pen khasi tong bong kapache bohong ka pe chok akam claim lo pulo tang te alang li halabang so munit aporial ke pijut det nang ji munit le ka pijut ji kali seta arnam si pijut det ji po alam itu ngi chak do la pot si halabang sor ni penta ilitum ci chok ci det ci kurmar me det bom lo la so posi ben non ta itum ci kurmar me det nang pu pelote cumang atum sita khasiat tum sita karbi atum sita hala so ka chak ateng lo te ilitum kivir anathu si dukok ji la si labang so aku we baida ke la ke alam thedung amei pinak la si la so amei nilitum pini nang edun pini non la so alam kaningje peme thegi ke ilitum karbi rechu allar kathar sarpodo alang liningje peme thekpo Bogojan angkang along kedu Kuligao SGB angkang lahrizan adung headlong kedu malong so welfare society artaning kan krisir kep ke chok arani mahange thek arni ke talon pon malong so welfare society atum pen chapatir pipon asi thang ni pai kep arni ada por pai kep apor malong pen malong so welfare society amai pu Jameson Bay pen ke chephem pu pon amai along chunbang Robinson Hanse pen si ke chitong dun ali hitung ban semi puthot chini pon thu aluhi aman men Kuligao SGB kiri ingti Ram Hanse rong asar Porton Hanse Radasai Klembang Pulo Kumar Teron Kong Hanse malong so welfare society BD sir ananterang pen chenglok ka prek manpeng nunda chitong dun malong so welfare society kiseng pon nang aputhak lapen kebang silang arni sami malong so welfare society lanzu se asai ki klempon pamizia phansi labang so amailang stami puthot chan chimumpon sangti dipen presenterang karbilong reberta malong so welfare society labang ke nilitum lokhijan angkang dak Ram Hanse arong karchong terang arong lapen la new Assam block number 3 along ke do aradatum chingun pet pen sinilitum labang so NGO pareng ting ponilo pipil lang itum tasen pini chingrum lo ka chingwai pon de nilitum pini ka chingrum lo ka chingwai pon alan bangala pulo nilitum ladak
la rong thom li amun lu kutum long le phelang kabe asi sidak nang edo ha kuki ke charbo hutpen ningkan sunini ra ke thom Oktober achiklu pen surini ra pi heri achiklu anang bong taso kai ke charbo hut adak pen nangana tum arong arup ci unang pen kebi kici pen dunang lo laso hut pinangana tum relief kemalong nang dolo laso kisung ayo ini inglong ta charlu thekte ya ta thekte bosi hala relief kemalong edo hut dak ili tum ta NGO sinanggerap itum hanang thon paprang ke joy pen peri long non lo ayat lo polam chithana masi alang litum balong so welfare society pu amen kichir ji alam chithan lo labang so alam chithan det pen api alang litum dak ramsing tok bi ake hai hasuhut dui lang khibom mahut lapen la dak rat klembang lob komartenon atum Thang ni pai Chris Yarni ni hang Karbi Anglong Labor Union Labent ni jang Karbi Anglong Labor Union atum chingrum pet pen si pharangke amai indipon lasu pharangke amai along ni jang Karbi Anglong Labor Union amai pu manaf kram sa pen kening jepon atengki Karbi Anglong long hini district ke dokok ajoksi Labor Unions atum sami hini dokok lo bon sami Labor Union atum kisung ke boy duan sami claim rapet lapen song rapet pu se alang di tumpen ni jang Karbi Anglong Labor Unions amai pu manaf kram sa pen ning jepon West Karbing Long pensi dak difuan ke bang lo lasi litum laborers union mate litum ladak difu sitame alang litum building others worker union pen sitame litum akai president pen sitame nili cingki cingwai long lo lason si litum ladak Karbing Long lapin litum West Karbing Long along sitame litum kacongdat arat tum akisung a problem do labor problem polo basi lahai putha sita meli tum ke bangji prang aphan litum kang thur banje phan lapen ke litum akorte lapen ingil tum han sita me labor union pen kidon arat phan tamme ke pangrum banje phan bangsi litum ing thur bonan tolo lasi litum ladak Karbing Long long sita me ladak de fulong ta kaprek apir thepan ke bang tum tadu lasi ini tum ke bangji prang bang ke prek jek asai nim tum ke deng ponje phansi non ke damtang strict kusita me lan so se ka pai strict ponje phansi ni tum alang li president ke hai ban sita me ni tum kaching wai pon lason dolo lasi ini tum ladak ke do bari matum sita me ini tum kam ke long je phan pen chenglok ke prek jam asai sita me ilitum ke claim ponje phan bang ke akenang so lasi ilitum la labor union lapen dak alang litum pen sitame ke bangji prang bang ke thekana son ilitum ka bori ponje phan ke claim rap je phan kachika ke de je phan 40 yang bong kaching hon thek je phan kachirap ke tu thek je phan si nili pini la dak alang litum pen nungching wai nang koklo lasi lason thak ke bangji prang sitame song doan atum pen sitame kaching wai pon je phan ke akenang so athe labor union pulote la ke chok nai pen ke chok nai lo la pen litum kile ni lang atum han sitame ka pangrum pon je phan ka pachok pon je phan sini litum lasu union pen ke ing thur pon pupusi adu we ra phan ta pachini lo aposi litum ninga klong pen ke doan atum ta laso long pachiton dun je Lason si all Karbi Anglong buildings and others construction workers amai pu dilip kiling pen kaning jepon atengki ni hang lapen ni jang along kedo kachongdar atum kisung ke boy tuan sami chi song rapet pu dang atum kisung ke boy ahud sami nilitum ni hang asor tum sami chirap chi tudun pun lason thak si nilitum ni hang kisung ahud sami ni jang labor unions atum pen sabi nang chirap ni chi tudun thupu lasi Karbi Anglong angkang along kedo kachongdar atum kisung ke boy ke tuan sami ni jang lapen ni hang Karbi Anglong atum Labor Union atum cerap pet pen silabang so asai sami ci songpon pupusi all Karbi Anglong buildings and others construction workers unions amai pu dilip kiling pen pachini pon si nili nolitum phan pachini ko Anglong Union lapen is Karbi Anglong Union jelang pet pen kaduk we ke songdat nama kisung han ke pajok je phan si jelang pet pen eklai vet ke do je phan si ini chingwai iklo la pen
pu West Karbi Anglong Presiden lapen pu East Karbi Anglong office abohalong cingwai pen pini ceparai lo kasih pini pen bangke kiduk kecongdap atumhan an akisung pipisi kedoma kisini dunji kepare dunji ke Charlie dunai ason anta bang aso tumlong bang khai tumlong ke Charlie dunai anta Charlie dunsi emetang ceklem unai pulata isi ya kong lo ala so alam thelo athepike apen kadok we kisung ta dam rapet klem rapet west east pen bahak hepin pen karbia khai tum to an ke chongda tum ta an so se ke paprang lo je phansi nilitum ke chingwai ke la se parai lo la ini pen west east ai nion pen isiwet ke doji phansi nilitum ke parai lo kadok